Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa mawala. Amma ba'du. Al-mukarramun, para hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Minggu yang lalu kita sudah menjelaskan wanti-wanti dari Nabi terkait kehidupan di dunia. Nomor 2, masalah perempuan. Jadi kalau perempuan itu diopeni betul, ini jadi bagus, bahkan pendukung kita. Contoh Khadijah nih, dukungan pada Nabi baik moral, finansial, sehingga dakwah Nabi lancar. Tapi sing repot wong wedok sing grogoti niku, lha niku sing repot niku. Nah, ini diwanti-wanti oleh Rasulullah. Fattakun nisa, takut. Tapi ada merupakan satu titipan. Sehingga di dalam muqaddimah khutbah nikah niku kan wonten. Fattaqullaha fin nisa. Takutlah Allah mengenai perempuan. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah. Sungguhnya kamu mengambil yang bersangkutan amanat Allah. Itu dikasih catatan, bi amanatillah. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Dan diperbolehkan melakukan hubungan suami istri dengan kalimat Allah. Ya, sehingga di kalangan kita wonten tata cara kumpul suami istri ini mboten sak tepake mawon. Wonten caranya. Terus nanti baca ini. Mboten grubak-grubik mawon dari kalau Islam niku. Sehingga nanti kalau itu jadi diberi barokah oleh Allah anaknya genah. Pramila wonten aturan-aturan niku. Dan niku biasae kurang mendapat prioritas. Sudah niki jenengan kata sing paham niki masalah wong wedok niki. Wong wedok iki macam-macam sak mangke niki. Ana sing model tahun 2010 ya wis ana. Indonesia niki macam-macam ana. Tempat syuting nang Bali wong Amerika. Tapi adoh ini lho. Ya, tapi untung ngekei barokah wong Bali. Yang terlibat ini tadi ada di Metro kula ndelok yang terlibat sing melok niku dikei 20 juta. Wis kari guyang-guyu nek kono niku lho 20 juta. Belum pemain intinya. Tapi ini Miyabi gak oleh mlebu. Menjale bomsek niku. Medeni niku. Ya tapi mungkin sekarang gak oleh. Nek gak kereng engko iso mlebu. Lewat endi? Wong Indonesia niku kan macam-macam apa? Niki rame-rame penghilangan ayat rencana undang-undang kesehatan niku. Lah ya kok nggih mboten mungkin gak ana sing ngilangno iku. Hari ini sudah kembali lagi ayate. Dadi iki ayat apa iki? Ayat setan apa ayat? Kalau ayat Al-Qur'an nggih pancet gak bisa iki dirubah sampai elek mboten saged. Karena apa? Minallah. Dirubah ya ketara. Jangankan Al-Qur'an, pengsampaian anu mawon nggih mboten saged. Adzan mau ternyata dicolong ketika mati sholat untung ketahuan. Itu kan karena kita hafal semua, kita ini hafal sehingga tidak boleh tepak ini karena kita hafal. Itulah kehebatan kalau Al-Quran. Kalau ada orang memanipulasi Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran, konangan. Wis gak ada nang KPK wis. Konangan.
Tapi kalau ayat-ayat yang seperti ayat undang-undang rencana kesehatan hilang, uraminya naudzubillah. Dadaran kok iso balik niku mesti ono sing nyolong nih. Lah sing nyolong itu mestinya harus ditelusuri, harus ditangkap niku, Pak. Harus ditangkap itu. Ya tapi Indonesia rame-rame tok, KPK, Polri, Kejagung, rame-rame ini kok endingnya ya mboten semerap lagi ya, Pak. Tapi sing bingung lah rakyat ya. Tapi jarane wong-wong, oh Indonesia pun ngoten, mboten perlu bingung-bingung. Lah napa pancen bolak-balik ngono. Pun kita lanjutkan satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Anasin radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Muttafaqun alaihi. Dari sahabat Anas diridhai Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya Allah, tidak ada kehidupan yang paling nikmat kecuali kehidupan akhirat. Ini pernyataan Nabi. Didik, tapi kandungannya luar biasa. Kapan hadis ini dilontarkan? Dan ini kedah sumerap asbabul wurudul hadis. Ini ada dua momentum yang Nabi mengeluarkan hadis ini. Setunggal dalam kondisi sangat memprihatinkan. Setunggal dalam kondisi sangat memprihatinkan. Kedua, dalam kondisi sangat menyenangkan. Jadi kontradiksi ya, kontradiksi. Pertama, kondisi memprihatinkan, susah, sulit, repot. Nomor kali, kondisi yang menyenangkan, enak. Kondisi pertama, hadis ini dilontarkan oleh Rasulullah SAW di waktu umat Islam menggali parit. Di mana? Di Khandaq. Khandaq niku nggih benteng parit. Karena waktu itu umat Islam mau diserang oleh semua pihak, baik dari Mekah, dari semua penjuru masuk ke Madinah. Nabi akhirnya memanggil semua sahabat, bagaimana strategi yang harus kita terapkan. Tanya masing-masing. Terakhir ada seorang namanya Salman Al-Farisi. Beliau punya usul, Nabi, gimana sekitar Madinah itu kita gali parit. Masya Allah, Pak Nggih. Iya ning gawe parit nek kene enak, omah, tanah. Kalau di sana batu. Bagaimana peralatannya? Iya kalau sekarang enak wonten bulldozer, alat-alat berat, enggak masalah. Tapi dulu apa? Hanya istilahnya linggis. Ganco niku tok. Paling-paling nopo. Sehingga itu disetujui oleh Rasulullah SAW. Sehingga Salman Al-Farisi adalah dikatakan insinyur pertama kali di dalam Islam. Masya Allah, Pak. Insinyur pertama kali di dalam Islam. Beliau asalnya dari Parsi yang sekarang Iran. Jadi orang Iran itu mempunyai kapasitas tersendiri, Pak. Makanya nuklir diadat-adat oleh negara barat gak iso sampai elek. Karena memang mereka kuat secara nasional. Indonesia nggih siji malih. Edet-edet calon menteri kesehatan ternyata gak sido. Anjir ini karena masalah Namru. Itu kan sama saja boten pasan niku. Ya masa wong liya melok-melok. Sementara ini kepentingan Indonesia. Kalau Iran boten saged sampai elek, akhirnya sekarang apa? PBB menyetujui perdamaian dengan Iran masalah nuklir. Masya Allah. Kita punya power gitu. Mestinya ngono mesti ini. Tapi nak kini yo gak ngono yo ngene. Masya Allah. Salman Al-Farisi itu
Begitu bekerja, para sahabat sedikit pada saat itu kekurangan bahan makan, sembako susah. Sehingga pada saat itu tidak ada makanan sama sekali kecuali hanya 1 cengkir beras. Masya Allah, Pak. Ayo sampean, ono sak cengkir, ono paingong, ono panganan, 1 cengkir. Lapor kepada Nabi, Nabi ini para sahabat pun keleson kabeh. Kerja lemes, ndak giat. Jawabannya Nabi, la Aisyah, Allahumma la Aisyah illa Aisyul akhirah. Pada diketahui dan dicatat bahwa kehidupan di akhirat lebih baik. Tapi Nabi mboten mentolo, mboten sekedar itu. Coba beras yang 1 cengkir itu kamu masak. Jadi sing juru masak, Nabi napa cukup niki? Sak cengkir aja sampean. Sementara panganane akeh. Napa cukup niki Nabi? Wis tak tugasmu masak. Kone wis mateng, gawa nang ngarepku. Begitu selesai masak, dibawa kepada Rasulullah SAW yang bagi bukan orang lain, saya yang bagi. Semua sahabat dipanggil, makan, mengambil, sampai akhirnya semua kenyang, nasi tetap. Hanya itu. Sama ki ngoten-ngoten lain nak nggih. Borongan ngoten-ngoten. Beras iku segone kok sik ana lain, ala gak biaya blas. Kira-kira dodolan sego dipangan sak pirang-pirang kok sik ana segone. Nek Indonesia nggih medeni niki, Pak. Sampai akhir semua sahabat kenyang. Nasi masih ada. Ya maklum, Nabi mempunyai mukjizat. Ini mboten mukjizat nggak mungkin. Ibaratnya Nabi Ibrahim disunat umur 83. Coba sampean sunat umur 83 ayo. Wong umure durung mesti 83. Lah kita ini kan belum umur berapa Pak, malah sak mangke iki sing mati akeh sing umur 50, 55, swidak. Kak nggih wong pikirane macam-macam. Pikirane macam-macam. Jarene wong nek luwe umur swidak berarti aman. Sak mangke niku mukjizat Rasul. Ibrahim juga begitu, umur 83 beliau disuruh khitan. Khatana nafsahu bil fa'as. Nabi Ibrahim mengkhitan, memotong itunya sendiri dengan tangannya. Kangge napa? Buding niku lho, Pak. Buding, sampe lho buding ah. Bendo ini lho, bendo kanggo mecel daging niku lho. Lho ya apa sampean? Kalau bayangan kita kan menakutkan, tapi Nabi Ibrahim adalah mukjizat. Siapa tahu beliau motong sendiri tidak terasa, mukjizat. Nah ini harus diberikan kepada para anbiya. Kalau tidak, Nabi tidak ada spesifik tersendiri. Nabi tidak ada kelebihan dari yang lain. Harus ada mukjizat. Dan mukjizat itu yang dimiliki Nabi. Dadanan saiki ana wong sing ngaku duwe mukjizat. Mukjizat opo? Lah sak mangke niku kan macam-macam. Ana aliran sesat. Lah nggih apa? Bengi dicanangkan itu. Lah aliran sesat gak perlu napa? Gak perlu salat didiskon. Jadi gak silat 5 waktu, salat 4 waktu diskon. Delok mabung niku iki paling-paling wong stres iki. Soale napa? Dia itu salat ndonga kok gak dikabulno. Pangeran disalahno. Ini mboten, Pak. Doa itu hakikatnya dikabulkan oleh Allah. Satu, cara pengkabulan sesuai dengan yang diminta. Kedua, tolak balak. Jaluk motor dikai motor. Jalur apa mau dikai. Ya, tapi kan ada syarat, dana harus punya, galanya harus punya. Kalau tidak, tolak balak. Ibaratnya sampean mau nang Surabaya, bengi ku ndonga setengah mati supaya selamat. Di dalam takdir itu wonten kalih, takdir mubram dan takdir yang mboten mubram. Ada takdir yang memang tidak bisa dirubah, ada takdir yang bisa, yaitu dengan doa.
Di dalam takdir sampean nang Surabaya wonten kecelakaan, tapi karena donga sampean bengi itu diterima Allah, lepas dari kecelakaan. Lah ngene, awake ndonga-ndonga, mungkin kakean sing dijaluk kae. Kakean sing dijaluk kondisi enggak mboten pas. Akhirnya ngamuki nang pengiran. Ya Allah. Akhirnya ngedekno aliran sesat dhewe. Ya tambah sesat, Pak. Tambah sesat. Itulah kita diuji oleh keimanan. Pramila iman niku naik turun, iso munggah, iso down. Niku naik turun. Bagaimana menaikkan keimanan? Ya ibadah kepada Allah. Kalau mungkin ibadah kita belum cukup, dosisnya diraikan. Doa hanya berapa? Kalau kelihatannya ini kok gak mandi, diunggahno dosisnya. Ngoten niku mestine. Dadakan membeli. Pangeran dilokno sampai elek. Lho pangeran lho. Insyaallah. Lah itulah macam-macam. Di waktu Rasulullah SAW wonten perang Khandaq, melihat para sahabat yang capek setengah mati niku, beliau menangis. Laporan semua capek Nabi. Nggih maklum bahwa itu buat parit 3 kilo. Bayangkan 3 kilo. Kedalamannya 3 meter, lebarnya 7 meter. Tapi niku sedaya watu. Mulai dari yang sekarang kalau jamaah haji ditakdirkan Allah ke sana, itu ada tempat-tempat ziarah, yaitu Masjid 5 itu di Khandaq. Khandaq niku gawe parit sampai mulai Khandaq sampai Gunung Uhud 3 kilo persis, Pak. Para sahabat merasa berat sekali. Disinilah dihibur oleh Nabi. La Aisyah illa aisyul akhirah. Kamu tahu kehidupan yang sangat nikmat nanti di akhirat. Semangat. Semangat. Akhirnya dalam waktu sebulan, mari dandan. Coba Pak, mek sebulan. Nok kene danae sak pirang-pirang, alat gede-gede. Endi sing tepak waktu niku? Mboten wonten wis. Ayo proyek-proyek di tepak waktu. Ya mesti ae. Wong turun-turun duit wis dintit. Engko sing dilaksanakno pira. Begitu wis dadi ambrek, nggih pun. Sepi. Tak ada gedung-gedung sing ngoten niku. Gedung ambrek di tengah-tengah nggih wonten. Masih lumayan di tengah perjalanan. Kalau sudah selesai baru diserahkan terus ambrek, apa yang terjadi? Nggih mati sak pirang-pirang, Pak. Memang sak mangke niku kan istilahnya pakai oleh badi piro awak-awakan. Mboten bagaimana itu aman dan selamat. Makanya ada uji coba ataupun dilihat apa yang disajikan dan diberikan. Niki momentum yang tidak enak. Di dalam hadis dijelaskan asyaddul ahwal. Napa asyaddul ahwal? Situasi yang sangat tidak enak. Pun niki setunggal. Situasi gak enak dihibur oleh Nabi, go akhirat jauh lebih baik. Yang kedua, situasi yang enak. Niki kula maca-maca di kitab lain. Tadi malam saya baca dari beberapa kitab. Kula ning ngaji ngeten niki kitab siji tapi maca kudu 10 kitab. Kono gak ketemu niki kok iso ceritane ngeten ya napa? Hadise mes sak ipet tapi penafsirannya sak ambrek. Lah niki ya, Pak. Momentum kedua, sewaktu Rasulullah SAW mau pidato di padang Arafah. Ya kira-kira jamaah haji niki nggih. Mau pidato di padang Arafah, begitu melihat para sahabat yang haji, Rasulullah menitikkan air mata. Karena apa? Masya Allah, mereka senang semua dengan wajah yang berseri-seri, hati bersih, minat mengabdi kepada Allah. Mular Nabi. Di saat itu Rasulullah juga mengeluarkan hadis ini, Allahumma la aisha illa aisyul akhirah. Ya Allah, tidak ada kehidupan yang paling enak dan kekal adalah akhirat. Coba Pak,
Sing wau dalam situasi senep, sing niki situasi seneng. Sinten wong gak seneng lunga kaji? Ayo. Pasti seneng. Mboten wonten tiyang lunga kaji gak seneng niku. Masih ninggal bojo, mangi ninggal apa seneng, Pak. Sampai sebagai tamu Allah diterno. Nah ngene iki. Lunga kaji wingi berangkat lak Senin, Pak. Senin Selasa sing ngeterno iku sak pirang-pirang. Iku sampai mikrolot oleh barokah. Nah ini kendaraannya kurang, wong kadang-kadang nyiapkan kendaraan semua niku pun pinten niku. Lah kira-kira kaji bolak-balik lah. Untungnya akeh ya, tapi kaji mek pisan niku lho. Sing gak ada usul, ya apa wukuf ping pindho. Ya Allah kok wukuf ping pindho iki lho. Ya ada orang jil niku lho, Jamaah Islam Liberal. Itu kan wukuf ping pindho. Lah kula kenal sing ngusulaken. Nek sampean gelem wis wukupo selain dina 9 Dzulhijjah. Lho gak gelem, gak wani. Lah nek kepengin ngusulno wukuf ping pindho, ayo wukupo wis. Sak liyane tanggal 9 Dzulhijjah. Lho gak gelem niku. Lah nek wukuf selain tanggal itu mama tanggal 20, tanggal 21 haji ngono kan wukufno Arafah ya ditangkap polisi Saudi. Iki wong menyun iki. Wong kapan mulai wukuf kok dina 21 haji niku kan boten mungkin apa. Wong kadang-kadang ngusulno awake dhewe gak wani nglakoni niku lho mbok ya didelok-delok cithoke ya awak. Tiyang niku saged menganalisa, tapi analisae menimbulkan madarat. Lah lha apa? Nah nggih, saged mawon dianalisa ngeten. Tetapi ternyata analisanya menimbulkan berbagai persoalan, malah madarat, menjerat yang bersangkutan, bahkan dianggap tidak profesional. Nabi bangga melihat umatnya lagi wukuf. Tapi juga diwanti-wanti, dalam posisi enak, kamu jangan lupa nanti juga menghadapi akhirat. Doa semaksimal mungkin di Arafah. Ada satu hadis yang mengatakan, inna minad dzunubi la yughfar illa bi Arafah. Ada sebagian dosa tidak bisa dihapus kecuali di Arafah. Sehingga harus haji. Nah ini bagi yang haji temenan, Pak. Bapak kaji niku godaane nggih kathah niku. Masyaallah. Mulai berangkat iku ya gelut ambe kancane ya wis akeh. Nggih niku. Nggawa bojo supaya akor Mekah Madinah lu gak wawu ambe bojone. Masyaallah. Lah nggih aneh. Kula nanti mboten jamaah ya Allah, bengkerengan terus. Mangan bareng-bareng ya bengkerengan. Nang pasar bareng-bareng bengkerengan. Ibadah bareng-bareng ya bengkerengan. Ya mungkin niate mboten ikhlas niku. Niate mboten ikhlas. Arafah napa malih. Tapi begitu mulai nang Jeddah akor begitu mulai nang Jeddah kabeh numpak pesawat lha iku ya akor niku nggih wonten niku masyaallah wonten niku ana kepengin pegatan wis nang lunga kaji ae supaya akor ya nek kono akor begitu mulai ya pegatan ya apa. Jadi kaji ini kaji nopo niki. Pramila haji mabrur niku abot, sulit. Sing gampang kaji mabur niku gampang niku. Mesti mau kaji naik motor itu Indonesia. Nek negara-negara lintung ya mboten masih bisa jalan darat. Makanya negara-negara sekitar niku jalan darat ibaratnya kayak ziarah nang Sunan Ampel ngoten mawon, Pak. Ya tapi wonten aturan paspor barang. Sakmane niki malah jamaah Indonesia niku nggih tambah aturan. Karena apa? Wedi teroris. Jadi sakmane disidik jari niku. Ya napa teknisnya niku. Jadi disidik jari terutama sing lanang, sing wedok mboten. Niki sudah berapa hari ini? Karena diwedakno teroris.
Lah wong Indonesia macam-macam Pak. Biyen niku wonten pramugara Garuda niku nggih ditangkep, dilebokno bui, soalnya nggawa sabu-sabu ganja. Biyen niku 20 tahun yang lalu. Lha iku lho kok wani. Padahal di sana hukumannya luar biasa niku. Hukumannya luar biasa. Lho kok kendel niku lho. Nggawa ganja gak usah nang Mekah lah. Itu kan menambah dosa niku. Jadi tangkep. Duka setelah itu dimaafkan apa enggak? Jangankan begitu, kemarin ada wartawan bicara masalah seks pacaran wedok nama Yaumi. Ditangkap oleh pemerintah Saudi, bahkan mau dicambuk berapa? 60 cambukan. Ya Allah, mek ngomong seks di depan TV mau digepuk swidak niku lho Pak. Ayo sampean. Pemene ping swidak 10 ayo wis repot kok. Tetapi untungnya rajanya mengampuni. Sudahlah mungkin kekeliruan. Baru 3 hari itu rajanya mengampuni. Sebab kadang-kadang dapat kiriman surat kabar Saudi. Rajanya mengampuni. Raja Abdullah ini pancen wonge kereng, delengane kereng. Tapi wonge Masya Allah istilahnya lemah lembut. Raja Abdullah ini kereng. Delengane potongane ngono ku kereng. Tapi orangnya istilahnya latif. Latif itu lemah lembut. Diampuni nih 3 hari yang lalu. Kalau tidak niku ya wartawan Saudi wedok. Jadi wong wedok kadang-kadang diberi kesempatan ngoten nggih medeni. Lah nggih. Samangke kan dunia itu menuntut gender macam-macam. Gender iku apa? Ya nek wong kota ngerti nek wong desa lak mboten semerap Pak. Gender apa gendek, onde-onde apa kocur rak mboten semerap Pak. Samangke itu digerakkan gender iku lho. Lah wong biyen iku wong sampai sak mangke ngian bahwa ada hal-hal yang bisa dikerjakan laki-laki dan bisa dikerjakan perempuan, tapi ada yang tidak bisa sama sekali, bisa pun gak pantes. Sak mangke wong wedok ngangkut karung 50 kilo ngono. Pantes napa mboten? Senajan kuat, mboten pantes. Mboten pantes. Wong wedok kuli pelabuhan. Pantes napa mboten? Nggih mboten pantes. Oh itu pekerjaannya wong lanang. Makanya saya bilang, sing podo aja dibedak-bedakno. Kalau sama jangan dibeda-bedakan. Kalau beda jangan disama-samakan. Rusak dunia ini. Lah nggih. Rusak dunia ini. Makanya minggu wingi niku mosok wong lanang kon men, tak betul pantas awal. Kan pada-padano supaya podo. Loh itu kudrati yang tidak bisa diapa-apakan, ya sudah. Jadi memang ada istilahnya hak-hak perempuan ada dan ada hak-hak laki-laki ada. Tapi ada hak bersama. Nyusoni niku mesti wong wedok. Kono nyusoni wong lanang. Mboten wonten, Pak. Sing disusoni nggih macam-macam ya anake dhewe, bojone dhewe. Yang jelas niku kan ya. Wong samangke itu anak sik cilik malah royokan ambi bapak ya disusoni. Ya Allah ya Rabbi. Sehingga selebritis itu ya saking mboten apa ya. Gak gelem melahirno yang normal. Selik napa niku operasi. Lah wong pangeran niku pun menentukan bahwa itu tidak ada masalah. Kan tidak ada masalah Pak. Biyen niku sunat di zaman Rasul itu seperti apa? Tak sak mati mawon wonten dokter. Pak nggih ya. Biyen niku apa? Dengan pisau dan bagaimana pengobatannya? Masya Allah sangat-sangat sederhana. Sangat-sangat sederhana. Sehingga di kampung-kampung itu ada ahli sunat yang betul-betul ahli. Niku kadang-kadang mboten pakai pisau, wong kan anune pring niku lho. Bambu tipis. Ya saged niku. Malah sakmangke banyak yang sunat kembali ke tradisional. Mboten melalui dokter niku. Ibaratnya sampean cantuk niku lho. Di zaman Nabi cantuk lah pun wonten apa? Dengan sungune wedhus niku. Nah sakmangke wonten cantuk peralatan modern. Ngetokno getik mboten disilet niku, tapi pakai suntik. Tapi ternyata jarume keciliken metune getih mboten lancar nimbulkan masalah.
Akhirnya balik nang silet malih. Wonten ganti sungu niku alat khusus, tapi ternyata nggih tidak seperti sungu. Pramila nek sampean kepengin canthuk iku nek dalan Bangil Jenderal Sudirman niku pun wonten. Pun wonten niku. Jadi akhirnya kembali pengobatan kepada Rasulullah SAW. Tradisi. Kita mengikuti sing ngoten niku. Biyen nek wong panas niku kan turu dikemuli, lha nggih. Nek awake panas lak dikemuli apa? Supados keringetan engko waras. Padahal itu kembali kepada konsep Nabi. Nek panas, siraman banyu. Pramila di Saudi itu kalau anak panas, panasnya tinggi dicemplungno kolam sing adem itu, cemplungaken. Setengah jam mudun panas itu pengobatan yang jelas nih. Sebab apa? Panas dari api untuk menurunkan panas adalah air. Pun niku logika layak diterima. Tidak usah ruwet-ruwet, Pak. Mboten usah ruwet-ruwet. Malah biyen cemplungno banyu itu, ojo cemplungno banyu. Engko malah tambah lara. Lho ya Allah, wong sak mangkene iki pengobatan yang ngoten niku luar biasa. Sekarang kalau beberapa negara begitu lahir, arek itu ditengkurepaken. Oke, ini lah mboten salah. Ojo. Padahal itu supaya jantungnya niku kuat. Jantungnya itu kuat. Mboten gampang kena penyakit. Iku medis bisa mental sampai sak mangkene. Di Indonesia ini kadang-kadang sok pinter tapi meminter. Wonten Arab sunat niku mulai bayi pun wonten ada alatnya khusus. Begitu lahir alatnya itu dijepit dengan fiberglass. Genep 3 dina niki pedhot wis sunatan. Mriki alat niku mboten wonten. Kula takaken dokter nggih wonten Ustaz tapi larang. Lha malah larang siji. Jadi begitu lahir cerat. Lah yang paling luar biasa niku mboten mengganggu dalane oyo niku. Masyaallah. Pun kembali kepada konsep lama. Kembali kepada konsep lama. Lah momen ini Rasulullah SAW juga memberikan wanti-wanti kepada umatnya. Allahumma la aisha illa aisal akhirah. Posisi yang begini ini mampu kamu pertahankan. Arafah nangis-nangis, mulai ojo macam-macam. Biasanya lah kata Pak. Ono sing teko lunga kaji sewulan sergepe nang masjid luar biasa. 2 wulan gak ono blas nandi. Kok kena polusi niku napa? Tak kata sing ngoten lho, toko masjid surbanan udeng-udengan napa Al-Mukarram lah. Pirang dina nandi wong iki gak tau nang masjid iki. Ya jarene wong sampai 40 dina ditempeli malaikat. Kira-kira malaikate wis balik ngene. Malaikate wis balik nang tanah suci kari malaikat melbu setane sing nok Malang. Lah niki sing masalah. Pramila mendapatkan haji mabrur niku mboten gampil, Pak, mboten gampil. Ada orang haji berkali-kali niku mosok kula niki nuwun sewu termasuk akeh kaji. Dereng mesti wonten sing mabrur. Tapi dalam pikiran kula mosok kok ono sing mabrur. Sampe niki mosok kok sing mabrur lak kenemenen Pak. Nek mabrur iki jelas. Lah itulah. Dalam posisi enak, Nabi juga mewanti-wanti. Kamu jangan putus asa. La ta'asu min rahillah. Karena hakikatnya Allah memberikan maunah selama kamu ikhtiar. Tetapi kamu jangan juga enak-enak dalam posisi yang senang. Suatu ketika kamu akan mendapatkan musibah, bala. Sehingga itu manusia selalu siap dalam kondisi enak, dalam kondisi. Makanya kalau kondisi enak, syukur kepada Allah.
kondisi tidak enak, kita introspeksi kepada kita, jangan ngersulo nang Allah. Sehingga disinilah ada keseimbangan yang kita lakukan. Posisi enak kita harus begini, posisi mboten enak kita harus begini, sehingga kita jelas di hadapan Allah sebagai abid, pengabdi kepada Allah. Kondisi enak juga karena Allah, kondisi tidak enak juga karena Allah. Kadang-kadang karena manusia tidak ada cobaan, orang lupa. Fir'aun niku gak tahu loro, Pak. Fir'aun niku sombong. Saya yang tidak pernah sakit, tapi saya bisa membuat orang sakit. Sombong. Disombongi pangeran. Disombongi pangeran yang gimpun. Iki arek iki harus dikai pelajaran arek iki. Disombongi pangeran nang ya. Sing godha Musa. Jadi ada itu, wis. Musa, kamu ke Fir'aun nak. Di dalam Al-Quran innahu tagha. Napa tagha itu? Lacur, murka, mursal yang luar biasa. Innahu tagha. Datang ke sana kamu. Siap, sudah sampai terjadi tidak pas. Nabi Musa dikejar-kejar lewat lautan merah. Tapi Nabi Musa kan diberi bekal oleh Allah tongkatnya itu. Begitu dikejar kepepet di lautan merah, idrib bi'asaka, pukullah itu lautan merah dengan tongkatmu. Jalan. Nabi Musa lari, kejar oleh Firaun dari belakang. Begitu Nabi Musa sudah sampai tepi pantai, idrib bi'asaka ya Musa, dipukul. Nabi Musa selamat, Fir'aun terapung-apung, dirumat jasadnya sehingga dimumi, sakmangke disimpan wonten Mesir, dan itu tidak boleh keluar toko Mesir karena dijaga ketat. Dadana nok malang dikarcisno, nok matos ya apa Fir'aun sapa iki rek. Mek 5.000. Sehingga saya ke sana, saya tanya, ini Fir'aun ini sapa nok kene iki mumine Fir'aun iki. Wong ku gak oleh metu kok dadanan iku wong Indonesia lu pinter ngapusi lu. Ya tapi dihapusi kok gelem lah iku lho. Mun dihapusi niku kok gelem. Wong Fir'aun iku mek siji masa digotong-gotong nang matos niku. Iki Fir'aun iki sapa iki rek? Masyaallah. Ya tapi sing delok niku seneng niku. Ya tapi ngapusiti yang lak dosane gede apa? Dosane gede. Wong kita aja melihat niku nggih nang mriku. Tahun 2003 itu wonten kiai sing sareng-sareng kula, nggih kiai mriki, Kiai Malang, Kiai anu. Kula jak nang mriku. Kula delok Pak Kiai niki lho. Mumine Fir'aun niki. Muring-muring. Oh iki darane Fir'aun. Tak kentes. Mati dikentes. Waduh, urip lah kawan. Ya saking muring-muringe tak kentes ngono. Pun ya sampean lah bisa melampiaskan kemarahan dikentes itu. Wong Firaun wis nok endi yo gak weruh. Itulah Bapak-bapak persis jam 5. Kesuwen malah nggih saken. Ora mangke subuh jam 1:45. Jadi jam gansal niki pun pas. Inilah Bapak-bapak. Makanya hadis Nabi niku titik-titik, tapi isinya Masya Allah. Sehingga mboten sakit kita putus ngeten. Sehingga kalau ada persoalan hadis itu dawa, nggih mboten mungkin kita terangkan, tapi kita putus, tapi kita sambung kemarin, sekarang dan berikutnya. Sehingga ceritanya wungkul. Mudah-mudahan kita termasuk yang mampu mengikuti jejak Rasulullah SAW. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والختم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم اللهم افتح علينا حكمتك وانصر علينا من خزائن رحمتك اللهم أعنا
إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم نور قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.